Nggak ada orang yang punya muka jelek kecuali Yono ya. Kalau bukan, bukan itu. Nggak ada yang suaranya jelek cari suara gimana? Gak ada orang yang suaranya jelek. Gak ada yang gak bisa nyanyi. Nggak ada yang nggak bisa nyanyi. Iya. Tapi kan kayaknya banyak yang misquote ya atau apa sih? Ya biasalah, maksudnya kalau udah dipotong jadi soundbit gitu kan, ya jadi meme segala macam. Cuman lucu-lucu aja gitu orang menanggapi itu sih. Tapi itunya intensi lo ngomong itu tuh apa? Artinya apa tuh sebenarnya? Ya menurut gue pribadi sih sebenarnya nggak ada suara jelek gitu.